Iwa. Taddart-nneɣ d tihna, ar sigi nṣubb ar din. Ha? Sigi nṣubb muk ar din. Sigi nṣubb ar din. Taddart Ignan. Ha? Tagi d Ignan, akka d taddart. Tagi d taddart Ignan, win ufella qqaren-as Belyas. Wagi akk d Ignan. Tigi akka seg ufaf ad nwali akk tiɣemmar-agi. Yalla, kan ihi. Voilà. Isna umɣar-nni n zman. Nni-as d tagi i yettekksen lxiq i wul. Alors, la particularité de ce site, c'est la beauté des paysages avoisinants. De Ségini, seg ufaf, ad dominer yakk 80% de la Kabylie, ad nwali sya. Ad nwali Micli, ad nwali Iɛekkuren, ad nwali At Jennad, At Wagnun, Tizi Uzzu, At Ɛisi, ad dominer yakk ddeɛwa Ségini. Il y a qu'une partie de Tizi Uzzu qu'on ne voit pas d'ici, c'est le côté-nni, Mɛatqa, Buɣni, Draɛ Lmizan. Qqaren-as Tablabalt. Meqleɛ attan deffir-agi. Tablabalt tin ufella maḍi maḍi, qqaren-as taddart ufella. Axuya, dagi tizeɣwa d lsas, tizeɣwa-nneɣ. Wa, ana ttru daɣen, amek i d-atmaten-is, amek i d-ɛemmi-s. Ttru dayen la ɣaleb. Ha-tt-a, netta aniɣ sani mazal deg la révolution-agi. Ha-t-a, ur ǧǧiɣ tacemmi. Dayen a Dda, mu ttara, le courage, c'est une fierté pour toi, pour ta famille et le village Gougnat. À chaque fois, c'était aussi bien le voyage avec les gens, les parents. Un espace, C'est un lieu d'abattage de blé. Tagi d taddart taqdimt umi qqaren Igufaf, l'un des plus vieux villages de la commune de Tizert, patron n At Yiraten. Avant la descente-nsen, d akessar n taddart n Gugnan. Wagi umi qqaren Igufaf, ça commence d'ici, arma d dihin akkin qqaren-as Annar Iɛecturen, Annar, c'est un lieu d'abattage de blé. Wagi, yeɛni lǧameɛ, neɣ d amek? Wagi tura, d la mosquée, taddart, wagi d lǧameɛ, dik taddart. Ixaṭer asmi tella taddart dagi, asmi tella taddart, ulac taddart ur nesɛi ara lǧameɛ, anda ttnejmaɛen yemɣaren, anda ttnejmaɛen yergazen, dagi i tferrun. D wagi d lǧameɛ n taddart zik, u taddart-nni tura llan yixxamen akkin, llan yixxamen akkagi tura ad ten-id-nwalit, mais wagi atan mazal leḥyuḍ n lǧameɛ-nni, tura mazal-it. Tebɣiḍ, tebɣiḍ tmurt n tagi, parce que xaṭer wagi, puisque d lǧameɛ yesɛa imawlan. Xaṭer asmi ruḥen syagi, d akessar-ihin. Kra n win yesɛan tazeqqa, xeddmen deg-s iqwiren dagi le jardinage, xeddmen dagi lebṣel, xeddmen dagi lbaṭaṭa. Kul yiwen yesɛa ciṭuḥ n tmerṣut-is. Comme wagi d taddart, ulac wid ixedmen, c'est pour ça d-mɣen même taḥeccaḍt-agi daxel di tlemmast-ines. Parce que yesɛa imawlan. Taddart zik d azniq. D azniq, wagi ttɣimin leɛben warrac, dagi d lǧameɛ, wagi ttɣimin yergazen. Zik, au Moyen Âge, vers 1400, 1500. Et c'est un village donc, suite aux conditions climatiques iweɛren, ils étaient contraints de déménager. Et surtout, xaṭer zik l'implantation de nos villages, yettwaxdamen autour des points d'eau. Et comme ufan-d un autre point d'eau, ukessar-agi-nni, taddart-agi Gugnan beddat, imezdaɣ Igufaf ṣubben ar taddart Gugnan. Et donc, la famille tamezwarut i iruḥen ar dinna tesṭali, mbeɛd tebɛen-t-id wiyaḍ. Ttuɣ isem-is uxxam-nni, Ɛli, axxam n Ɛmer Buzid i iruḥen d amezwaru, yesṭali dinna deg Ugnan. Umbeɛd i kun zedɣen dagi, ṣubben ar dinna. Alors, wagi d axxam. Wagi d axxam, yettuɣ d ixxamen akk dagi. Wagi d ixxamen. Wahina d axxam. Akkagi d ixxamen, alamma d tazemmurt-inna, akka d asawen akk d ixxamen. Tizemmurt-inna d akessar, tibḥirin, wid izedɣen dagi, xeddmen dihna iqber lawan-nni. Ma dagi, irkul sin ad asawen, ha-t-an kul amkan akka i yewwi-d, d axxam n yiwen. Kul ikar-agi mecṭaḥ-agi d axxam. Mazal akin ar deffir-ihin. Voilà. Les anciennes maisons d'Ignan. Tecfiḍ-d uxxam-nwen zik dagi? Ciṭuḥ kan. Ciṭuḥ, akka kan. Acḥal yeɛmer-ik après asmi tguǧǧim dagi? Ur nnuleɣ ara. D azniq yettawin ar ixxamen yellan daxel. Atan ur yexdim ara. Yeqqim akken d abrid aqdim akken yella zik ata. Seg iblaḍen-agi ar iblaḍen-agi, qqaren-as. Amek i s-qqaren azrug? Azrug n taddart. Nniɣ-ak. I tura, ayla-agi. Est-ce que mkul la famille tecfa ɣef wayla-nnes? Kul la famille tecfa ɣef wayla-ines. Ines, neɣ yeqqim kan kan ccariɛ, taddart? Ala, yeqqim d ayla-ines, almi waḥed 4 snin ayagi. Xeddmen dagi akk, dagi xeddment lebṣel tlawin-nneɣ. Waḥed 4 snin ayagi, lxuf-agi yellan di tmurt, lɣaci ttaxren syagi, donc ur ttuɣalen ara, abandonné waḥed 4 snin ayagi i yeǧǧan tamurt-agi. I tura pour l'histoire, amek ara yeqqim umkan-agi? L'histoire-agi, tura ruḥent waḍ l'association-agi d-iruḥen. Ḍelben-aɣ-d, nekni neṭṭef imawlan n wakal-agi. Nnan-ak nekni, si c'est pour reconstruire taddart-agi, on est prêt à céder akal-agi. C'est tout. C'est tout. Ad fken akal-agi. Donc, l'association-agi nous a fait un plan. Elle va reprendre ixxamen-nni am zik. Restaurer ixxamen am zik. Restaurer ixxamen am zik. U imawlan, nnan-ak ma d agla-agi dans ce cadre-là, nekni, on est prêt à céder. Et pour l'orientation, est-ce que tesɛam les photos n zik pour restaurer, pour reconstruire le village-nni am zik? Neɣ ur nesɛi ara, mais mazal les murs-agi, il y a des murs. Vous imaginez à peu près. On imagine, donc mazal leḥyuḍ-nni. Acḥal ɛemṛ-ik keččini? Nekkini sɛiɣ 55 sna. Est-ce que déjà, akka i d-ufiɣ. Hein? Akka i d-ufiɣ. Akka i d-ufiɣ nekkini waxxam. Donc vous pouvez le situer, quel siècle? Situer, wagi, je peux le situer au 16e siècle. Ala kulli ḥal, nekkni dagi, seg imi d-cfiɣ akka nekkini meẓẓiyeɣ, ala toujours nxeddem tiɛacurin akkagi. Ça fait depuis 70, 80, nessemɣer cwiya, donc tella lweɛda, tella ssadiqa n wakraren, nzellu-ten, ngezzem-iten, u nessewway-iten, u nferreq-iten d lweɛda di lǧameɛ-nni ufella pour tous les visiteurs ad d-iruḥen. Sekya. Ssayda fi lǧameɛ-agi? Lǧameɛ-agi qqaren-as Sidi Ɛli Crif. Usawen-nni d-yusa, d'ailleurs nekkni zik, taddart-agi, usawen-nni tella yiwet taddart neqqar-as Igufaf. Igufaf-agi, c'était l'ancien village-nneɣ. Lferwa, s lferwa nṣubb-d ar dagi, taddart-agi, ḥatta twalaḍ taddart-agi Igugnan. Mais mazal toujours la coutume-nni, nxeddem-itt s lɛadda-nni, nxeddem-itt toujours di Sidi Ɛli Crif. Comme il est avec la route-agi d-innulfan tura, lweɛda ula d tt-nessali d asawen, nxeddem-itt ukessar di lǧameɛ-nni n wadda, neqqar-as Sidi Slam, u la mairie tɛawen-aɣ, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, tebna-yaɣ dinna un hangar, deg wayeg nesservay, alors nesservay tilawin weḥd-sent, irgazen weḥd-sen, kra n win ad d-iruḥen ad yečč alamma tekfa lweɛda-agi. Donc am tikkelt-agi, aql-aɣ nesɛa 36 n wakraren. Acu tezmer tɛacurt dagi deg Ugnan? Tezmer ad tesɛa aṭas, aṭas. Parce que ǧǧat-id imɣaren, ala mkul ḥal, u nekkni nxeddem-itt, akka i d-iqqar gma-tneɣ Ɛacur-agi, lakk d Urezqi. Toujours i wussan nxeddem zik lweɛda. Actuellement, mi semmeḍ lḥal, et puis lecɣal cwiya kan, nettṣubbu-d ar dagi. Ma timzud i tezlu. U kunwi mreḥba yes-wen, ad awen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ttruḥun un peu partout, tɛacurt dagi, ttruḥun dagi, xaṭer tesɛam dagi une belle concurrence, tura, dagi, nekkni le village-agi-nneɣ, c'était l'ancien village. Zik asmi llan wat zik, ferqen kul leɛwacer anwa ixeddmen. Donc, taddart-agi, nekkni taɛacurt, nekkni tt-ixeddmen. Donc, almi d aseggas-agi, d-nnulfan les autres villages-agi. Par contre, nekkni, si zik acḥal-agi, zik cfiɣ-d akka nekkini qqareɣ, tudrin-agi les environnantes, yella Ufensu, tella Iɣil Umceddal, nella nekkni, llan Ugni Jilban. Nessawi-d ar dagi ṭṭbul, nekkat, il y avait une petite concurrence dinna. Et il y a des gens d'un peu partout, à l'échelle Daïra Lawani, la Daïra Larebɛa n At Yiraten, même Tizi Rached, c'était une APC de la Daïra Larebɛa. Ttruḥun-d akk lɣaci-agi, akk les environnants ar dagi. Donc, azekka, aberdan-nni akk ad acaren d lɣaci. Et tura, nous avons une chance. Nesɛa une aire de jeu dinna, qu'on utilise comme gala. Dinna i nxeddem le gala, donc am uzekka, par exemple, yella un disque jockey dinna, donc lɣaci ad ččen dinna di lǧameɛ-nni en face, mi kfan ad ruḥen ar le gala ad ferǧen, alamma d 5, d 6 tmeddit, donc ara nekfu. Alicia. Alicia. Ça va? Ça va. Isem-nni? Nasser. Amal. Asia. Sarah. Lisa. Azul fell-awen. dagi. Dagi, Aya Mass, aya Mass. Chaque année dagi, akka i tt-nesɛa dagi, taɛacurt dagi-nneɣ. Ma nxeddem taɛacurt, njemmeɛ-d idrimen, njemmeɛ-d timellalin. Après timellalin-nni ad t-id-nejmeɛ, ad nruḥ ad t-nawi ar lǧameɛ, ad t-nessew dinna. D lweɛda, ad t-nsali ar Sidi Ɛli Crif, ar uɛessas-inna n lemqam-inna. Iṣurdiyen i d-nejmeɛ, ad t-nejmeɛ. La caisse taddart, s uzekka yeḥwaǧ wabɛaḍ lḥaǧa, ad t-nxeddem i taddart, un projet, yiwen usara ad t-nɛawen, voilà. C'est une tradition. Tradition akka i tt-nesɛa, akka i tt-ǧǧan lejdud-nneɣ. Chaque année, chaque année nxeddem akkagi, dagi. C'est de l'ambiance, évidemment. Ah, bien sûr, l'ambiance, le mouvement. S ixxamen, s ixxamen, nettawi-d idrimen, timellalin, tout. Voilà, lweɛda i lberrani. Nekkni nessara i lberrani, pour mi kačči lberrani. Très bien. Ṣalaḥ Saïd, hein. Yalla, hayya, hayya. Dina, premièrement, taddart-agi neɣ d taddart lɛali. Cay lha Sidi Ɛli Crif, les jeunes tɛeddan, lɛibad-is tɛeddan, xeddmen akken ilaq les jeunes, la comité-ines telha, d taddart lɛali, franchement, vérité, d irgazen lɛali, ttɛawanen amaɣbun, ttɛawanen taǧǧalt, ttɛawanen win i yellan ixuṣ. D taddart n yimjuhad, d taddart ikufḥen. Mmeslay-d ɣef lɛadda-agi n tɛacurt, lɛadda n tɛacurt, nessewway aḥellul, ubeɛd nessewway ṭṭɛam d uksum, ubeɛd nxeddem timecreḍt-agi, nxeddem lweɛda-agi i Sidi Ɛli Crif. Sinna ttasen-d akk lɣaci zziyar, setten lweɛda-agi. Umbeɛd, ttilin iḍebbalen, tili ccḍeḥ, tili l'ambiance. Akka, voilà, nekkni, ɛeslama, ɛeslama, monsieur Chris. Aseggas ameggaz. Aseggas aseɛdi. Ideg Rebbi leḥkem-agi-nwen ad yemleḥ. Ideg Rebbi leḥkem-agi-nwen, nekkni Rebbi d ubrid yawi ccɛeb. Akka. Taddart n Sidi Ɛli Crif, cay lha Sidi Ɛli Crif, ad d-awiɣ yiwen usefru ɣef Sidi Ɛli Crif. Qqaren-as keččini a Sidi Ɛli Crif, a tasarut uṭaksi. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ad k-ẓureɣ, ula wi d-iddun yid-i. Rwaḥ ad ruḥeɣ ɣur-k, wi lukan deg uzal ḥafi. Xas akka ugadeɣ arumi, tacḍaṭ-ik tezger. Ssameɣren ccan-iw imezdaɣ n taddart n Ugnan di Tizi Raced, imi aql-in ṭṭfeɣ llufan-nsen, i wakken ad xedmen yiwet n lɛadda i la nxeddem di tudrin-nneɣ, ma d tili dawt tɛacurt, neɣ nnayer, neɣ kul yiwen amek i t-ixeddem, ad seṭṭlen i uqcic, i llufan i d-yufa lḥal, i uqcic, labeɛda, i d-yufa lḥal, ilul-d aseggas-nni. Ihi d annect-agi tura ara xedmen dagi. Wa d-sewwen taberkukest, am akken tt-nxeddem, akk d wuftiyen, lḥemmeẓ, akk d tmellalin. Wa d-ǧǧen d lɛada, i wakken, am akka, d ayen akk icebḥen, d lxir Rebbi merra, d tagella-nneɣ, swayes i d-neskaray irgazen d tlawin di tmurt-nneɣ. D taɛacurt tamezwarut ad iseṭṭel, nekkni akka i nxeddem. Nekkni axxam-iw nekkini ttseṭṭilen taɛacurt tis tlata, ma d agella d axxam n baba ttseṭṭilen taɛacurt tamezwarut. Dimanche, mercredi, réception de l'APC, ssebt, luged 3, ukessar. Acu sser, yeɛni, lɛadda-agi dagi, acu sser-is? Acu d lmeɛna-s? Lmeɛna n dagi, c'est-à-dire, yeɛni, lmeɛna taɛcurt-agi, conclusion, yakk lɣaci ttruḥun ttẓurun dagi. C'est l'occasion, ttemlilin akk lɣaci dagi. Ttemlilin lɣaci dagi, ttruḥun, tella lweɛda, et puis, dagi, kra n win iruḥen dagi, nesɛa aɛessas-ina Sidi Ɛecrif, eh ben, même ur nesɛi ara dderya, soi-disant, ǧǧan-t-id imɣaren d aɛessas, ad iruḥ, eh ben, ad iḍleb Sidi Ṛebbi, voilà, Sidi Ṛebbi bu ttawil. Xeddmen akk dagi. Xeddmen ddif neɣ acu? Aṭas i d-yettruḥun. Dagi ttruḥunt-d tlawin, ttarrant lḥenni-agi. Lḥenni-agi, c'est pour avoir tin ur nesɛi ara dderya, neɣ tin yebɣan ad tezweǧ, ad terr afus-is dagi lḥenni, il aura une chance. Voilà. Lwadi, irkelli d wid umi yewweḍ wayen nessaram. Voilà, c'est un vœu. Syin ad ttṣeddiqen, ssawḍen-d lewɛadi-nsen. Ahni d akk ifassen dagi. Voilà. Yal ṣṣbeḥ kan i d-ttsuɣ, ma lḥenni. Professeur, vous comprenez la signification de ce désir de faire des vœux dans des lieux saints ? Des gens qui viennent et puis font des vœux et la plupart peuvent témoigner que ça marche. Oui, mais dans une certaine mesure, c'est un peu vieux comme le monde, quand même. Voilà. C'est vieux comme le monde. Et dans chacun d'entre nous, effectivement, quand il y a de la souffrance, quand il y a de la douleur, ou quand il y a une volonté d'espoir, eh bien, effectivement, il y a quelque chose qui se passe et on se dit, on fait le vœu et puis on fait un geste, on fait quelque chose qui est comme ceux qui nous ont précédés, ceux qui ont précédé ont fait le même geste. Parmi eux, il y en a qui ont obtenu le vœu exaucé. Et donc, voilà, et donc, il faut toujours, et c'est une façon d'espérer aussi, c'est une façon de, et puis d'être dans les traces des autres. Je pense aussi ça. Je ne suis pas, bon, il y a toujours caché au fond quand même, et en particulier peut-être des femmes, peut-être que je ne sais pas si les hommes sont pareils, mais chez les femmes qui finalement parfois se heurtent à des difficultés vraiment très grandes, eh bien, il y a ce besoin finalement de faire un vœu, de faire un vœu, et si il se trouve qu'a été construit quelque chose qui dit que ce vœu pourrait être exaucé, moi je le comprends. Nous avons un vœu, nous demandons à ce que le gaz soit arrivé dans notre village. Ben voilà, alors on va continuer. Notre vœu à nous, le vœu à nous de les gens de ce village, oui, nous demandons à ce que le gaz soit arrivé chez nous, voilà, dans les meilleurs délais possibles, parce que nous souffrons réellement avec le froid que vous avez constaté, vous avez constaté le froid qu'il y avait. C'est ça le. Zik ssawal sagi tlawin. Ssawal tlawin sagi, les immigrés en France. I s-ssawalen des fois, le vœu s'était exaucé. Dans une semaine, 10 jours, les migrants, les gens, Alors, ṭṭaqa-agi, llan akka dagi di Sidi Ɛli Crif, nesɛedday arrac imecṭaḥ sebɛa iberdan, bac la santé-nsen ad tili telha, meḥsub ur hliken ara, u ilaq ad iɛeddi sebɛa iberdan dagi. Nekni akk nɛedda dagi. Wagi, c'est des anciens. Amek i s-tsemma tura? Wagi tura qqaren-asen, Umbeɛd dikit, nekni nɛawed-asen en 92-nni. Wagi d aqdim i d-yecfan imezwura. Alors, wagi, tawwurt-agi, wagi, dagi, les madriers-agi, ad as-nɛawed. Les madriers-agi, ad as-nɛawed. Ma d wagi, d aqdim, d ayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ akk imezwura, asmi xedmen lǧameɛ, d amezwaru. Akka ffɣet? Ffeɣ kan, akka ffɣet. Ayɣer teffeɣ marche arrière? Alors, ilaq ara s-tneɛteḍ arur-ik i sid-nni yellan, aɛessas-nni yellan akka dagi. Alors, tura le fameux village de Wihna, anda kan akk akermus-ihin. Wihna mi qqaren Igufa. Wagi akka i t-id-nufa d aqdim, d'ailleurs asmi s-ɛawden lǧameɛ-agi nni ur ssnen ara. On ne sait même pas le sigle-agi d acu-t, atan dagi yesɛa tiqejjarin, usu-nni yesɛa tiferrawin, usu-nni yesɛa agul. I tagi d tameqqrant deg Imjuhar, neɣ acu? Tagi d tameqqrant, c'est un monument, nexdem-it tagi en 2001. Alors, tagi d le monument deg Imjuhar neɣ n At Yegnan. Wigi ay d imjuhad n taddart-agi n Yegnan. Am tikkelt-nni iɛeddan, le 5 juillet, asmi tt-inauguré en 2002. Nniɣ-asen-d dagi, cfiɣ, nniɣ-asen-d, nniɣ-as imjuhad-agi mačči d taddart-nneɣ kan weḥd-neɣ. Imjuhad-agi, ils appartiennent i Lezzayer kamel. Nesɛa wigi, nesɛa i wid yemmuten ɛla berra, ur nufi ara iẓekwan-nsen. En tout cas, taddart-agi llan au total 55 deg imjuhad i yellan di taddart-agi tamecṭuḥt s wudem akkagi. U dagi aql-aɣ nxeddem-asen un monument. Dagi nezmer ad sen-nexdem d lxir. U tous les 5 juillet, neǧǧa-t-id tura dagi. Kul 5 juillet, ttruḥun-d yimjuhad, ttalin-d akk ar dagi, nettarra-yasen azal i yimjuhad-agi. Dagi ala d rebɛa ttḥarab, ncallah. Nniɣ-as deg-sen leḥbab, deg-sen imawlan. Ay ɛessas n umkan-agi. Ay ɛessas n umkan-agi, d amur-is i yelli. Ay ɛessas n umkan-agi. Ara ɛessas n umkan-agi, fik ad ruḥeɣ. Wallah ma d zmireɣ. Lmeɛna yettawil-iyi, wwiɣ-as-d lweɛda. Aql-i ruḥeɣ-d ar umkan-agi. Ɣef mmi-s n yelli. Ad s-t-id-fkeɣ puc neɣ kamur, ad s-t-fken deg lmumn icbeḥ tiḥdayin. Ay ɛessas n umkan-agi. Awer yili wara yeqqimen. Ay ɛessas n umkan-agi, tḥerzeḍ arrac, tḥerzeḍ akk dderya, medden tḥerzeḍ dderya-nneɣ. Wwiɣ-d lweɛda, ad ur zmireɣ ara. Ay ɛessas n umkan-agi. Ay ɛessas n umkan-agi, tḥerzeḍ dderya, tḥerzeḍ akk dderya lmumnin. Ay ɛessas n umkan-agi. Ay ur tettak ar medden nniḍen. Ay ɛessas n umkan-agi. Ɣef uɛessas-agi, wagi qqaren-as Sidi Ɛli Crif. Alors, wagi, il a une histoire, Sidi Ɛli Crif-agi, c'est une histoire, après on t-id-ḥku. Wagi, c'est les anciens i d-yennan. U llan wid i d-ixeddmen, i yettṣeddiqen, akka am tagi, ha nṣeddeq-itt-id ass-agi, lɣaci. Ha-tt-a. Tagi zik ttɣimint dagi, win i d-iruḥen ad tt-yawin, ad tt-awin-aɣ-tent. Mi ara tt-id-naf nekkni, on la récupère, nettawi-tt ar lǧameɛ n taddart. Récupéré par le comité. Tt-id-tunizin taddart. Imẓuruyen ttruḥun-d ar dagi, taqcict yezwiǧen aseggas-agi mi tẓur, qabel ncallah ad as-d-yekk Rebbi bab-is. C'est comme ça. Ad iḥudd Rebbi fell-awen, ad iḥudd Rebbi fell-awen, ad iḥudd Rebbi fell-awen. Ncallah ad nemẓer.